Didaun taya pu ing misang ini para king kapasalamatan da ring Catholic Women's League, Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Frank and Esting Aison and family, Erwin and Pei Aquino, para king karelang silver wedding anniversary. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana. Para king successful operation nang Rita Bundalian. Yabe tala naman pu ring kaladua da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodolfo Tantengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Rolando, Nenita, Maricel, Ireneo, Angela, Agustin, Francisca, Maria, Digna, Tempora, Roel, Emilio, Simeon Jr., Domingo, Pablo, Demetria, Melania, Veronica, Basilia, Wilfredo, Crislin, Juanita, Secundina, Javier, at ding mal dang kaladua king purgatorio. Talakad tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tayang umpisan ing kekatang pamagsimbang bengi, anting pamagsadya king panitang na ning Ginu king Kapaskuan. Alalayan, antabayanan taya ing Birhen Maria king 9 a bulan nang pamagdala king sepupunan na king Talapagligtas. Itamu naman 9 a aldo, ganing aldo a mitipun-tipun tamu ban pagmasusyan ing keyang aslag, sunlag sana ing balang metung kekatamu king aslag nang Kristo. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ban kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ginung Dios, mantabe sana kekami ing grasya, pabustan mung magpauna ampon tuki kekami, ban kasanmetung ning Nuan a Virgen Maria, mibie-bie kami king lugud mu, ikaming manaya king panyatang ning Anak mu, king bie iti at king bie a daratang. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Anti keni ing sasabian ning Ginu: Tuntunan yu ing katuliran, mirapat-dapat kayu king matulid. Uling malapit nang datang ing pamagligtas ku, at malapit nang mipakilala ing katuliran ku. Nuan ya ing ninumang darapat kaniti, ing Anak ning Taung kaniti magparati, ding tutupad king Sabat, ding e lalabag kaniti, at maingat manginlag king nanumang dapat a marok. Ninu pa man karing dayuan a makipamalen king Ginu, e na sukat sabian, e na kaburian ning Ginu ing makiabe ku king pamanyamba ra kaya ring taung pinili na. Ding sablang dayuan a makipamalen king Ginu, ban samban de ing Ginu at luguran de ing lagyu na, at sumuyu la kaya. Ding sablang gumalang king Sabat, at e re labagan king makananu pa man, at tupad mitmung katapatan king kasunduan ku. Deti, pawa ku lang idala king banal kung bunduk. Katmuan ku lang tula king paglub da king bale kung pipanalanginan. Ding ain dang durulukan at aliwa ra pang sakripisyu, matanggap la king altar ku. Pablasang ing bale ku, mayaus yang bale ning panalangin para karing sablang tau. Ing Ginung Dios a titipun karing mengadesierto king Israel, nganang sasabi, atin pang aliwang taung tipunan ku naman, subali karing tinipun ku na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka. Kalunusan na kata sana ning Dios, at panuanan na katamu. At sunlag ya sanang masala ing lupa na kekatamu. Kanita ing labuad, akilala na la ring dalan mu, at ding bansa abalu ra ing makaligtas a upaya mu. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka. Ding bansa magsaya la sana at pasidalit mitmung tula, ampat ika ing mimiral. Panibalan mu la king katuliran ding sablang tau. Ika ing tumayid karing bansa keti king labuad. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka. Ing gabun, binye na ing bunga na, ing Dios. Ing Dios tamu, bibendisyunan na katamu. Bendisyunan na kata pa sana ning Dios, angga king mikatakut la kaya ring sablang sepu na ning yatu. O Dios, bustan mung ding bansa purian da ka. Datang na ka, Ginu, pagdala mu kaming kapayapan, bang tumula kami arapan mu, kambe ning pusung tapat. Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tiburan yu la ring alagad yu kang Juan, at i Juan minye yang patutu tungkul king katutuan. E king aku kailangan ku ing patutu ning metung a tau. Sasabian ku iti bukud mu para king ikaligtas yu. I Juan mengari yang metung a sulu a makasindi ampon saslag. At mebisa kayung miaslagan sinaguli king sala na. Dapot aku atin kung patutu a maigit e palak king patutung binye nang Juan. Ding dapat a pagawa na kanaku ning Ibpa ku. Deti burin, dapat ku patutuan da king ing Ibpa, iya ing mitubud kanaku. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Ay. Itutundu la o nanu? Simbang bengi pu ini. Siguradu kayu? O, balamu Biyernes Santo. Pekatiman-timan ku, mayap a yabak pu kekayu ngan, ngaku. Pekibatan yu, mayap a yabak pu, Among. Balamu mua kayu. Paganaka pu, magsimbang bengi tamu at kaniting kayaldawan, panikuanan tamung umpisan talang sunlag deng lupa na ning balang metung kekatamu. Kailangan pane makatiman at masala ya ing lupa na ning metung a tau. Ing kutang, kapilan ya wari daralugdug lupa ing tau? Kapilan ya wari mas la malupa ing tau? Bayu kung apakibatan ing kutang ku, kabit taya kareng ima. Deng ima, kapilan la pu buisit? O, lawen mu na, potang ala lang pera. Potang e mu tampalingan pera rin, nung e la kumabie diwa, ne pu. Sabian da keka, ay, maslag ne. Ma, atsu no reng bonus yu, ay. Tumima ne. Migsweldo ne i tatang, ay, tumima ne, ne pu. Makanyan ya pin siguru ing tau, potang atin neng pera, sunlag ne lupa. Agad a kake tuluy ning metung a apostolado na kanu ning panalangin, aro, CWL na pa mu ring atsu keni. Apostolado ne pu kanu ning panalangin, 80 years old above ne. Katuli na nita, misan, makatuknang ya keng anak nang bunsu, ne pu. At ining anak nang bunsu, aganaka na mag First Friday na, sulud neng manang ing kayang uniporme. Yang ngana sinabi, aro, ana, pipiang ke ing mala nang ima, ala yang sulud. Kabud linawe ne, ba atin yang akapkap keng bulsa. Ay, atin yata pera, ngana. Linawe ne. Aba, lotto ticket ya. Lawen mu na, ima, atwa ya palang lotto, ngana. Linawe no reng numero. E la pu aliwa kaya. Birthday nang mana, birthday nang tatang na, anibersaryu rang miasawa, ampo rening atlung mikakapatad deng birthday da. Kalawe-lawe na keng date, dapun ya pa mibola. Anya pin, linawe na. Pota galang ana, e na marayu, pota tilud ya i baka na. Linawe. Aba, tilud ya pin, ne pu. Nya pin megulu ya kaisipan, ngana, o Diyos ku, ana, din mesala ya lupa, nagawa ku kanini. Pebalita na kareng kapatad na. Balu yu, ngana, ima, tilud yang lotto. 60 million, ngana. Mesaya la ngan, maslag la ngan a lupa. Oneng atin lang problema kasi i Mara, atin yang sakit keng pusu. At uling atin yang sakit keng pusu, bawal kaya ing sobrang lungkut. Sa, bawal mu naman ing sobrang Saya, ne pu. Ya pu problema da, makananu ra ngening sabian kaya na sinambut yang 60 million, ngana ning kaduang pangane, Diyos ko, ngana, nya pin sa 60 million, o nung me-atake ne man, mete ya, ngana. Nya mekapiisip ing pangane. Makananu ta sabian kaya? Pasaup da keng pari. Kang among, ngana, total malapit ya keng pisamban. Puntalan de ing pari. Pekibat ning pari, O Diyos ko, ngana, o nung aku sinabi, kaybat me-atake, di aku mekamate kang Mayo, ngana. E ku ata bisa, ngana, nya siguru masanting, ngana, iko nga lu, tukian yu ku, ngana, itang apat ing sumabi kaya, nung nanu man ing malyari, itang apat ing makikabaluan kaniti, ngana. Malagwang salita, dening mikapatad a adua, o ning kayabe na nining bunsu, ampo i among, bisa na ya makamaranung, tsu la mu keng gate, kayakit na pu nining ima. Ali, gigisingan da kayu, pota. Nananu la ri amu, ot atsu la, ampo reng kapatad mu, ngana, ne pu. Nanung milyari, ngana. O, linub la pu ring pari. Ngana ning pari, ay, e ka migaganaka, ma, ngana, mag-jogging ku mu. O, neng ikit ku reng adua mung anak, manyali la keta talipapa, ikit ku la, sabi ku, ya para ka. Makanyan na mu, ngana ning karugang ku, malakut ing milyari, ngana ning matua. Ala, ngana, malagwang salita, migmerienda la. Kabang magmerienda la, umpisan na ning pari. O ma, ngana, tataya ka palang loto, ne, ngana. Ay, apo, ngana, patawaran mu ku nung kasalanan ning tatayang loto, ngana. Mea culpa, mea culpa. Patawaran mu, kaya lilima, ngana ning pari, ali, okay mu ita, ngana. Ay, malakut ku kasalanan a maragul, ngana. Ika na ku naman among debersyon mu, ngana. Bayaran ku keng puru ing utak ku. E ku mika-Alzheimer's, bang taganakan ke, ngana, ing birthday ku, birthday ning asawa ku, anibersaryu mi, ampo ing birthday da reng atlu kung anak, ngana. Anam ya pin naman a numero, ne pu. Dumalan ku, kaybat ku sinimba, ati ku dalanan magloto, taya ku ne rugung agad, ngana. Makanta, ngana ning pari. O, nu mu, ngana ning pari, sinambut ka. Sinambut ku! Ali ka pa, ngana. Ali ka pa, ngana. O, nu mu, sinambut ka, ngana. Ay, Diyos ko, amo, ngana, malakung sinambut ku. Mayatake ku, mate ku, mate ku, ngana. Ay, Diyos ko, makananu ya pa kanini, ne pu. Ngana pu nining pari, o, nu mu sinambut ku? Ngana, magkanu wari among ing tirang ku, ngana. O, nung alimbawa, ngana, tinud kang 60 million. 60 million, ngana. Ali, nung sakali mu, alimbawa, tinud kang 60 million. Siguru, amo, ngana, pitnang ke 30 million, ampon 30 million, ngana. Ining 30 million, ngana, pitnang ke ngatlu, 10 million. Dahil lular mu reng anak, magkakasakit la, ngana, dinan ku 10 million. Yaku, ali ya, matua na ku. E na na ku paburen kareng 10 dang million, ngana. O, itang 30 million, ngana ning pari, nanan me? Ngana ning matua. Itang 30 million nga mu, ngana. Keka ya, ngana. Mekibat ning pari, pintalan no reng atlung anak. Dimdam yu ita. Dimdam yu ita, ngana. Uy, dimdam yu ita. 30 million, ngana. Dimdam yu ita. Dimdam yu ita. Dim! Dim! Mete ya ing pari. Ing meyatake ing pari, ne pu. Ing mete ing pari, pigaganakan nang mate rugu ining matua. O, tamal naman kang among. Inisip na kaya ya ngan ing 30 million, ale? Lawen mu reng aliwa, sinlag la lupa, uli na nitang midake karela ing milyon-milyon. O, neng i among, mitda ya. Milako ing aslag kaya. Uling, there is that kind of selfishness. Ngeni pu king kekatang ebanghelyu, o ini nga manuan ning Ginu, sinlag ya i Juan ngana at sinagli, metula kayu king aslag na. Pero ating migit pa kaya, ya pin ing patutu, ing daramtan neng parapat na ning Ibpa, ya pin ing Talapangaus, ya pin ing Ginung Jesus, ing sunlag a e na pu mapawi bitasa ing aslag na. Sunlag ya kabang kaba, ngana. Ala pu pamialiwa ya ni Apung Dong, kekatamu pung arsobispu, kaluguran na ku niyan e, pane na ku maglokuan, ne pu. Nanu sabian na, reng parishioners, datang ing aldo sabian na kekayu. Balu yu, ngana, ing pari yu, e ne man mataba. E rugu mataba ing pari yu, ngana. O nanu ya pu, ngana reng parokyanos. Mataba yang mataba. Mengari anti kanini, i Juan, maslag ne. Pero atin pang maslag a maslag, ya pin ing Ginu tang Jesucristo. Mengari ngeni pu naman ing paganakan ning Pasku kekatamu, wa tutu, e ta plastik. Ing pera, magpayaslag yang lupa. Pero atin pang magpayaslag a tune aslag a e na mapawi bitasa, ya pin ing Ginu tang Jesucristo. At dening panagkat na kening mumuna nang aldo ning simbang bengi, king sana ing balang metung kekatamu sunlag ya pangatau. E pu ba kanyan ning Pasko, saslag tamu kayapan, saslag tamu ganaka karing aliwa. Mangumpisal ku pu ing paring mataba, mag-drive ya. At istung mag-drive ku, sablang kasaman ku ing sisingitan da ku. Istung misingitan ku, magbuisit na ku. Pa, miadya ka, singitan mu ku, tagalan da ka, ne pu. At saka da ka i-cut mu naman. Nantang lintik lang ang walang ganti. Pero istung magpaskung makanyan, ngeni pu, istung ma-cut ku, paburen ku ne, nasabian ku, ay, magpasku naman, paburen ku ne, pangadi ku ne mu, isabal ka sana. Ay, ali, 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 ali. Paburen mu ne, ne pu. E ta makanyan, mas kakaba ta pa upaya, ustung magpasku, kakaba ta pasensya, ne pu. E mu ne rugu papatulan, magpasku naman, ngana sumabi. Maging kang maganaka. O ini pa, metung kareng pigagap yu, ya pin itang papalit kayung pera, detang malutung, detang bayu, ale? Guluan yu pa rin keng bangku. Kliyente mu na ku, malutung, buri palitan. Nga mu, ne pu, kaybat palitan do rugu. Nanan mu wari reng palit mung malutung rin? E, buri pakibatan, atin ku sabi ken. Nanan do kanu? Atin ku sabi, o. Nanan yu la pu? Pabie yu la mu, ale? Pero paigulu ku isip, naku kasakit lub, potang datang na ing Pasku, ala ku pang malutung, ale? Pero reng malutung a ren, pabie yu la mu. Makanyan ka kaganakan ing Pasku. Maslag ka lupa. Pero istung e Pasku, itang 20 pesos mu akmu na king kabuluk a kabuluk. Pisala sa likut me pa, ne pu. Alabasan me ing pagpalimus, menguli ne ya ne kili-kili keka. E me pa buring ibie ing 20 pesos mung mabuluk. Bakit? Panyimba ke ini, baldug ke king San Ignacio de Loyola, ngana. Rugu ing pisamban pang 20 pesos ne mu. Pero karin me ibaldug, ne pu. Pero potang Pasku, nya pang magkanu yan, malutung ya man, bie ke ne, bie keta, bie keta, ne pu. Maslag a lupa. Kaluguran kung kapatad, o ining bakalan tamu, o ining sadsad tamu, ngening Kapaskuan a ini, ing sana mibait ya ing tune sala, aslagan na katamu, at dasnan na katang maslag a lupa. Maralumdum pa pu, ganing aldo pa. Imagine that this church, ala pung makasinding bitasang sulu. Ini mu ing makasindi. Ya pin i Kristo, alimbawa, minyindi ku, sinindi ku la ring kandila reta, sinindi ku reni, sinindi ku reta, sinindi ku reta. Bisindi la ngan deng kandila tang katalnan. Ing maralumdum a pisamban, numanu ya? Sumala ya, sunlag ya, ne pu. Now imagine this in Jesus. Nung ya a tune aslag, miaslagan ya ing balang metung kekatamu, numanu ya ing yatu tamu? E di maslag yang maslag. At tune yang makasadya king panyatang na ning Ginu, uling ing yatung maslag, ya pin ing liligtas na Ding Ginu a tune sala, a saslag a e na mapawi bitasan. Amen. I Juan a talapaminyag dinatang ya antimong metung a talapagtutu a magsalita para king sala. Ngening magsaya tamu para king panyatang ning sala, ipanigapu tamu king Ibpa ing pakiramdaman na la ring panalangin tamu. Itakan pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ba ning balang anit ning banal a kapulungan keti yatu, magbante ampon magsadya para king panyatang nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding pamuntuk ding bansa, paglalaman da lang kalinawan ding tau nang e makatuliran a pamangaparusa ampon pangasukul, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban kawangis nang Juan a talapaminyag, maging karapat-dapat ampon kapaniwala tamung talapagtutu nang Jesus, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding kababayatnan a kupusanan king bie, lalu na ring magdili-dili ampon masakit, tamasan da ing tulang daralan ning Adbyento, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, ing pakalulu mu para karing sablang panaun ya, kakatmuan mu la ring danupan karing mangayap a bage. Turuanan mu kaming mitagulaling karing sarili mi king paralan ning bie mu. Iti ngan pu yaduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Dios, a sikanan mi, atyu keka ing pangaku ning kaligtasan, ngening yampang mi la reting ain, ibayu me ing tula mu kekami, at gawan mu kaming mabie sakripisyu ning kapurian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at dela ne ning Indung Virgen king sepupunan na kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kaya i Juan a Maminyag, ban ibulalag ampon ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan mi yang pagmasusyan ing misteryu ning pangabait na. Ban kanita, king panyatang na, dasnan na kaming makabante ampon manalangin kabang ding pusu mi manigapu la king kapagbulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamaylasa at kamatayan na, kinua neng tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na kang pasibayu. Dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti kalis ning kanakung daya. Ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Arsobispo mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni pu maus tamu king malugud at mapamakalulung Ibpa king panalangin a tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mi king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampong ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa sansad anggang king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, tinggap mi ya ing amanu ampon sakramentu mu, ing papasyag nang datang buan a talapaminyag. King kapamilatan nang Kristo atyu busal mi, ibayu mu la ring bie mi, at pagkaluban mu kaming sikanan ban apasyag mi king yatu ing malapit nang panyatang ning pamagari mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Dakal pung salamat, deng pung aliwa medyu me-confuse la kanu. 4 o'clock ya pu ing kaning aldo tamu, at sana pu alang first day, last day, ne pu. First day ya ngeni, sadsad taya, angga na pu king Kapaskuan, angga king bayung banua. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, miaslagan ta kang Kristo, aslagan ta la ding aliwa. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.